Jadi lama. Rupoi kanda Allah buliah pinta Allah balaku kok tanang nyola bakailen kok darehnya Allah bakata junan. Tentang pihak kepada sambah bak kini lah basasak batang kaya batiak lah batimpo bak sanduk jatuh. Apalah joko artinya? Takdir Allah ayat pemberian Tuhan mengabulkan saruan kami silang nama pangka. Santano Allah murah hati yang ku nenek mama imam jokati sanak jo saudaro maurak selo melangkahkan kaki ringan menampuhkan labuhanan panjang. Labuh panjang bakailen labuh pendek siku basiku pudiang ameh batimba jalan pudiang geni salo manyalo. Siga dondong batang babatang buah dalimo masa rangkah makanan anak dagang lalu. Jokok dari jauh basarang dakek-dakek lah hampir tibu-tibu lah cando di halaman. Pihak kepada kami pangkal lah dilayangkan pandangan jauh ditukiakan pandangan ampi dibuang pandang kiri jo kanan. Mako saseklah pandang ke pintu jalan mangko tampaklah angku nenek mama imam jokati sanak saudaronan datang dari tempat masing-masing. Kok dari jauh lah disonsong ampialah bajabek tangan tagak tagun cando di halaman tagak tagun mengayangkan basah di kaki manuhuikan paluah di dado. Joko basah di kaki nalah karyang paluah di dado nalah tuhui yo bana bak kato orang. Anak anso tabang kabayu hanya nak pulang ke pautan. Tadi rantak tanggunan limo lah didabiak banduanan satu dibawa ke jorong kedudukan. Duduk di kasui mananggalo di atok tirai langit-langit di lingkung tabi bakuliliang di sinan mamak didudukkan. Paluah di dado nalah tuhui basah di kaki nalah karyang rokok sawatang nalah hangih kecek mengecek alah pulau. Mako tarabik lah kiro-kiro di nampangka diambut tarabik perundangan. Lah tasuruh tasirayo anak muda matah menggati sirih di ragangnya memupui pinang di tempuaknya. Dek untung takadi Allah sirih dapet pinang basuh lalu dikarang kacarano. Kalau dicancang 3 cancang elok ditetek 3 tetek sasimpang jalan kamuaro. Kalau dirantang namanya panjang elok dipunta anaknya singkek sakadar kapaguno. Kok nan kuriak ialah kendi, kok nan merah ialah sagu, kok nan bayak ialah budi, kok nan indah ialah baso. Bayak budi karena rokok sabatang melahangui hindah baso karena siriah nan balun pemasakan. Baaki ni. Lama mutiah cando lari bantiang masuk kolo banda mua melepai ke pulau gasan di dayuang ke ulak karang. Siriah baguluang alah diguntiang terletak dalam carano lah batadah balai tampan di pagar joma yang pinang dibenjek lalu ditatiangkan di tengah-tengah. Andak dimakan sakapui surang. Ilekan sawah dialai mudiakan sawah diolo meniti pematang panjang. Iyo banyak siria di balai baik taradot dalam carano andak dimakan sakapui surang. Kandak buliah pinta balaku sampai lo.